Sali Mali. Mae hwn yn wag nawr, ond gobeithio fydd e'n llawn erbyn hyn, no? Mae'n well i fi roi'r arian man i mewn ynddo fe. Mwyn i fi gael digon o newid. Reit, ma ni. Dyna ni. Reit te, dim ond brwsio'r llawr a mi fyddai'n barod i agor. Dyma ni, Nghaffi Sali Mali ar agor. O'r diwedd, dyma fi'n agor yng nghaffi bach i fy hunan. Reit, nôl â hwn i'r cefen. Wel, fe fydd yn rhaid i'r llestri ma aros. Does dim amser dy fi golchi nhw nawr. Le mae'r mop golchi llestri newydd na? Dwi'n methu weld yn unman. Ond na fe, does dim amser dy fi chwilio amdano fe nawr. Mae fe siŵr o ddod i'r golwg, hwyr neu'n hwyrach. Ti sy'n na, Jac y Jwc. Dere mewn, Jac. Dere mewn, Jac, bach. Paid â sefyll fel lemon fyna yn y drws. O, diolch. Jac y Jwc, Jac y Jwc, helo sut da chi? Jac y Jwc, Jac y Jwc, dyna fenw i chi'n deall. Jac y Jwc, Jac y Jwc, ia dyma fi. Ac mae unrhyw ffrind i Jac y Jwc yn ffrind i chi. Mae'n siwmper i rygwta, mae'n sgidiau unrhyw fawr. Mi gerddai mewn i rwla, yna'i droi a'i ben i lawr. Mae'n rhwses i yn dringo fyny nghoes a chwith ar dde. Ac os a fi rwla coeliwch fi, fe fydd llanast dros y lle. Jac y Jwc, Jac y Jwc, helo sut da chi? Jac y Jwc, Jac y Jwc, dyna fenw i chi'n deall. Jac y Jwc, Jac y Jwc, ia dyma fi. Ac mae unrhyw ffrind i Jac y Jwc yn ffrind i chi. Dyna ni, dere di eistedd fan hyn, Jac. Dyna ni, mae'n drwg na Sali Mali, yr hen draed yma. Wel? Wel, swanc iawn, Sali Mali. Swanc iawn, mae rhaid dweud. Wyt ti'n credu ni, Jac? Yn dwyr. Reit. Beth am rhywbeth bach i'w fwyta, neu rhywbeth bach i'w yfed falle? Dyma'r fwydlen i ti. Prydlon, ia? Na, Jac, nid prydlon, bwydlen. Rhestr o fwyd y caffi. Bwydlen? Ie, na ti, Jac? Prydlon? Dyma steil. Grand iawn, mae rhaid dweud. Rhywbeth bach i yfed i ddechrau, Jac. Te, coffi, llaeth, neu be am ddiod oren. Diod oren, oer, ffres. O, siawns o gwbl cael un o'r tisenna, Ti sianna? Un o'r cacenne wyt ti'n ei feddwl. Wrth gwrs ni, pa un hoffet ti? O, honna, mancw, yr un fawr efo hyfan i gyd drosti. Reit te, Jac, be gymryd i yfed? O, be oedd y dewis eto? Te, coffi, llaeth neu llefrith a diod oren. O, diod oren os gweli di'n dda. Diod oren. Unrhyw beth arall, Jac?
Oes gen ti bwdin poli-roli? Pwdin roly-poly wyt ti'n ei feddwl i fe? Ia, y bwdin poli-roli hw, dyna fy ffefryn i hw. Bwdin poli-roli efo jam coch yn ei ganol o hw. Wel, fel mae'n digwydd bod, mae gen i bwdin roly-poly yn y cefen. Mi fues i wrthi'n coginio yn gynnar iawn y bore yma, Jac, ti'n gweld? Wad, lle da di hwn? Reit, mi a i nôl dy ddiod oren di a dy dishen, dy gacen di yn gynta. Diolch. Croeso. O, mae'n ddrwg yn ei Sali Mali. Yr hen draed mawr ma wyddos ti. Popeth yn iawn, Jac. Popeth yn iawn. Wad, dyma le da. A dwi'n mynd i gael bwdin poli-roli hefyd o. Dyma ti, Jac. Diod oren oer braf. Wad. A? Diolch yn fawr. Croeso. O, blasus iawn. Ti naeth hon, Sali Mali? Ie, Jac. Mi rw ti yn cofio am y bwdin poli-roli yn dod ti? Ydw, Jac. Mi a i nôl ei ti nawr. Ia, wad. O, mae hwnna rhy fach i Jac y Jwc. Dal heb orchu'r llestri na to. Ale mae'r mop golchi llestri newydd na di mynd e. O, na ni. O. Dyma ti, Jac. Wad, mae hwnna'n edrych yn fendigedig, Sali Mali. Mi fydda i yn y cefen os bydd angen rhywbeth arno ti. Diolch, Sali Mali. Croeso. Yng nghwsmer cyntaf fodlon ta beth. Mi a i'r cefen i wneud y bil. Reit. 1 diod oren. 1 gacen. 2 gacen. A pwdin roly-poly. Neu pwdin poli-roly. O, mi na'n ffortiwn fel hyn. Hei, sneb ma nawr. Mae'n dawel. Hei, dwy. Dewch mas. Dewch. O, hwiw. Diolch byth. O'n i'n meddwl y bydden ni yn y bocs na drwy'r dydd. O, rhy hwyl. Mae e wedi'n weld i. Ar beth wyt ti'n edrych, but? O, pwy fi? Ie, ti gyda'r trad mawr na'r het ddwl na. Dwi ti ddim wedi gweld mop golchi llestri o'r blaen. O, dydw i ddim yn sbio. O, a mae well i ti beid ofid. Dyw e ddim yn beth neis i sbio, fel ti'n gweud. O, nac, ti'n siŵr. O, na ni'n deall yn gilydd te. Hei, dewch mlaen chi'ch dwy, dewch mlaen. Cerdy, hosban. O na, cerdy gynta llwy. Na, ar dy ôl di. O, na llwy. O, os rhaid i chi'ch dwy gwmfo mas o hyd. Dyda ni ddim yn ffrio. Padell ffrio sy'n gwneud hyn ni. Llwy bren ydw i. O, hysdw, wyt ti eisiau iddi hi yn clywed ni? O, na. Na, welliant. O, pwy yw e? Pwy fi? Ie, ti. Fi di Jac. Jac y Jwc. O, beth sy'n marddonio? Jac y Jwc. Na, Jac y Jwc, llwy bren, nid Jac y Jwc. O, ma'n ddrwg dy fi am fy ffrind. Dyw hi ddim yn cael dod allan o'r bocs yn aml iawn. Fi yw mop golchi llestri, a dyma llwy bren. O, ceri nôl sasban fach, neu di llwy bren? O, pam bod rhaid i fi? Am dy fod ti yn hun a pam, ac i fod yn gallach nawr cer.
O, neis cwrdd â ti, Jac y Jwc. Jac y Jwc. Jac y Jwc, Jac y Jwc. O, nawr cer y sosban, neith e ddim dy gnoi di. Aha, dyma ti o'r diwedd. Jac y Jwc, dyma sosban fach. Sosban fach? O ti'n byw yn y bocs na hefyd? Ydw, gyda llwy bren a mop golchi llestri. O pam da chi'n cuddiad yn y bocs? O, o'i herwydd hi? O pwy? Sali Mali? Ie, Sali Mali. O, mae hi'n gweithio ni'n ddyd y garedd. Wi'n goffa bod wrth yr hen sinc na'n golchi llestri trwy'r dydd. A mae hynny'n chwarae hafoc a'n ngwallt hi. A mae llwy bren, yn gofod troi a throi rhywbeth neu gilydd drwy'r dydd. A mae hi'n gwneud digon o hynny, ta beth. A wi'n gorfod ffrwtian dros drof boeth drwy'r dydd. Ffrwt, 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 drwy'r dydd. O, does dim synwyr yn y peth o gwbl yn agos. Wel nag oes wir. O, mae hi'n dod, Sali Mali. Nôl i'r bocs sosban fach. O, ta-ta, Jac. Dim gair cofiad, bat. Cyfrinach yw yna, cofiad i hynna. Iawn? Iawn. O'n i'n meddwl mod i'n clywed lleisiau. Llysia? Lleisiau, Jac. Llysia wir o balisia. Rhywbeth odd. O, wel, dyna ti. Esgus soda fi. Ni. Ydi hwn ta? O na. O, dwi mewn caffi. A mae rhaid i chi dalu am bob peth ydych chi'n cael mewn caffi. O, dys gyda i ddim pres i dalu. Well i mi throi am adra rwan, felly. Hwyl fawr i ti, Sali Mali. Diolch yn fawr. Blasus iawn i awyr. Blasus iawn. Dwi ti ddim wedi anghofio rhywbeth, Jac? Na, dydw i ddim yn meddwl. Y bil? Does gen i ddim arian i dalu, Sali Mali. Dwi ddim yn credu hyn. Yng nghwsmer cyntaf i a ddim arian yn ei boced i dalu am ei fwyd. O, beth o dwi'n mynd i wneud y ti, Jac y Jwc? Alla i ddim redeg busnes fel hyn. Mae'n ddrwg iawn gyna i. Ond well i mi fynd rwan. O, nag wyt ti ddim. Dere di gyda fi, Jac y Jwc. Dere, mas i'r cefen na. Na ni, Jac. Ble mae'r mop golchi llestri na? Mae yma'n rhwle. Jac, wyt ti wedi gweld y mop golchi llestri? Mop golchi listri? Na, ddo. Na, mae rhaid i fod o ar goll. O, wel. Felly di ddefnyddio'r brwsh yma am y tro. O, diolch. Jac, be wyt ti di wneud?